Molweni bantu baseMzantsi Afrika, molweni batakwethu, molweni. Zihlobo zam ndithi mandize kuni namhlanje. Ndizobulela man. Ndizobulela inkxaso yenu. Inkxaso yenu engummangaliso endiyibone niyenza apha ku-TikTok. Ndithi enkosi ngokuba nenze loo nto. Nimlandele lo TikTok wam. As much uba ndisapota i-artist zalapha kwaXhosa, noba libhaca, noba limpondo, noba ngumXhosa, noba ngumZulu. As long nisekhona nina bantu baseMzantsi Afrika, ndiyabulela, ndibamba ngazibini ndisithi enkosi inkxaso eyenziwe nini. Nayibonakalisa inkxaso engummangaliso. Now that kukhona i-association, le association encedisa imvumi zethu, naqhubeka nina nazimisela into yokuba manixhase. Ndithi enkosi ke ngaloo nto niyenzileyo. Noxa ndizibeka ndiye nditsho ndithi zilandeleni as artist, nizifollowe ku-YouTube, nizifollowe futhi ku-TikTok, nenza nina ngolo hlobo. Ndithi ke enkosi ndithathe elithuba ndisondela kuni, ndiqhwaba ngazo zonke izandla ndithi mhle lo msebenzi wenenzayo kwaXhosa, ningawuyeki. Uthatheni ke lo msebenzi nilandele iimvumi zethu, nindilandele apha ku-TikTok and nizilandele nazo ukwenzela into yoba niwubone lo msebenzi sizowuthatha siwubeke endaweni na. Siyayibulela ke loo nto enithe nabe niyayenza, iyabuleleka enkosi, amade ngawetyala. Asibonane khona ke ku-TikTok. Enkosi kakhulu.